Ndeq. Real. Inilah the real Mira. Eh, 11 jam narik kah? Jam baru, mobil, apa aran? Motor baru, kalung baru. Eh, dah baru, lain doang. Eh, kerepek ni. Dengan laparan, dengan anduk rumah ini. Hai. Berarti lagu ini yang kita stop sekarang. Wes, keren, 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 keren. Bagus pram prabi prabi. Hai. Hai. Woi, woi, Ji. Ah, pencipta lagu sama arranger itu. Eh, dah, ada sama Senggitan ni. Aduh, lah. Wah, anu, ini. Ini bensin ini. Beng Tommy jok montor, eh. Wih, keren montor, weh. Keren montor manusia ni. Nah, ini. Loh, mantap, bro, kan, kembang sawit, kan. Gitar no ponggok ngamuk. Ah, tentu, beng gitar no. Ayo. Side pemontor? Maksudnya Tommy. Oh, Tommy mesaq nani yang ponggok gitar. Apa yang sain ni? Mana? Alih juluq HP ti. Kecopong dait anu ti. Selapuq alih juluq. Aku jok muri. Ah, muri. Apa, Jak? Side leq mudi? Aoq. Ambil, eh. Hah? Tenoq bemotor kan no? Yo, side bemotor. Oh. Motor side. Eh. Alur pai mesaq bemotor no. Ada kamu leq muri tu. Aku kecil telu leq dulu ni. Nah, ini lagu tu. Ayo. Bagus. Apa ni? Mari oleng, mari. Wah, tedem lah ni dong, tedem ilone. Be kancing motor tuh, alo. Aku be kancing memang. Kancing itu. Santai, wah. Be, ini tas. Iya, bemontor. Oh. Iya, bemontor. Lelah bare. Ndeq, ah. Aku araq bemontor, tekan sepi jauh-jauh. Memang otak dia nyatu jadi yang suki. Borong masuk gigi kan? Hah? Ndot tete kamu. Ih, kejahat. Dadah. Ini ngerokok. Aneh. Baik kan ini helm kan? Langsung berase dan. Langsung berase dan. Surut muri sekediq, surut muri sekediq. Apa engko? Nah. Eh, genti meno. Main muri leman, man. Ite nyopir. Mana ya? Tahu. Bem, engat ojek nyengat. Ndeq araq longkang ni julu tu, kok, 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 kok. Tutup ni. Ndeq ngerokok, berhasil langsung panas nih. Perjalanan menuju. Sunah malu, di masa jelek kena paling sakit. Daraq dengan mirip sunat malik, lamun dan Itu di mobil depan itu. Tidak milik sunat panas-panas. Hah? Milik sunat.